Esakinan ta bayendo bon. Awor aki nos ta den e proseso pa instalá e mashin di glas, nos kuminsá einan. Anto pa despues nos por hasi e resiklahe manera mester ta pa ku eseinan. Pa loke ta trata e oil tanksnan tambe, nan tei. Nos ta bezig pa rekohé zeta na diferente kompanianan tambe ku ta deseá e servisio ei i ku pa despues tambe nos por manda eseinan tambe pa resiklahe. Ke men e servisionan ei ta andando. Awor aki tambe nos ta den e parti di e separashon di shushinan, ke men di asina nos ta aglomerando tambe e kantidatnan ku despues nos por hasi e resiklahe i trese otro produktonan resiklá tambe pa pueblo di Boneiru. Pa finalisá, un trùk shushi nobo, mi ta kere sa ku a aliviá hopi peso riba bo salon. Sí, ta aliviando e peso. Nos tin algun shofùr nobo tambe ku ta koriendo rònt. P'esei tambe mi ke pidi indulgensia di pueblo, so nan ta kustumando tambe ku tur nan tambe ku nos tin. Dus si nan por ta keda sin rekohé klikonan, por fabor djis yama na bali na nos hasi e trámite nesesario pa nan por pasa ku e tambe. Dus nos ta poko poko pero sigur nos ta aliviando e parti di e druk ku tin awor aki, mirando ku e pueblo boneriano tambe a krese un poko. Nos ta tratando poko poko pa limitá òf pa onderdruk esei. Éksito. Danki.